Den 19 Februar war erëm e Liesowend am Escher Jonge Lycée. Grouss a Kleng sinn hei zesumme komm fir hir eegen Texter virzestellen. Den 19 Februar gouf fir d'drëtt Kéier e Liesowend ënnert dem Motto Freed um Schreiwen am CDI vum LGE organiséiert. Mir hunn d'Madame Burton gefrot, wéi dës Idee entstanen ass. Mir wollten am Fong all déi Schüler revaloriséieren, déi selwer Texter schreiwen. Et ass e Schreifatelier gewiescht a virun zwee Joer war dat schonn eng Kéier a mir haten och virdrun eng Kéier esou Evenementer. Et kann een et net all Joer maachen, dat ass kloer, well et huet een net ëmmer Matière genuch, fir dat ze maachen. Awer mer stelle fest, datt méi Schüler schreiwe wéi ee mengt. Was sehen denn meine Deutschaugen? Wéi grouss ass de Succès vun dësem Owend? Dat ass relativ schwéier ze soen. Wéi gesot, mer waarden ëmmer e puer Joer, well déi Schüler, déi schreiwen, schreiwe jo an deem selwechte Stil, dat wier ëmmer Copy-Paste. Et fënnt ëmmer méi Succès bei deene méi Klengen. Déi si mat méi Begeeschterung dobäi. Mer haten e bësse méi Schwieregkeeten, méi Grousser ze fannen, well déi sech natierlech och méi bewosst sinn, wat do op se duerkënnt. Dofir si mer awer frou, dat och de Supérieur matgemaach huet. Eis Erwaardunge sinn déi, dat se dat, wat se geléiert hunn, och an Zukunft kënnen ëmsetzen. D'Madame Lucarelli huet eis do ganz, ganz grouss drënner ënnerstëtzt. Si an d'Madame Reimen haten e Schreifatelier, awer d'Madame Lucarelli huet hinne gewisen, wéi et ass, sech virun eng Kamera, virun e Mikro ze stellen, op eng Bühn ze stellen. An do hu se awer, denken ech, eppes bäigeléiert, wat se och dono behalen. Wie ein Kompass auf hoher See. A wéi huet de Schüler sech dann op dësen Owend preparéiert? Am Fong hunn ech mech net virbereet, ech kommen einfach ganz spontan heihinner. Ma mir haten zwou Prouwen an vue que dass d'Madame Lucarelli an d'Madame Reimen och Diktioun mat eis gemaach hunn d'lescht Joer, hu mer dann och eben op d'Artikulatioun an d'Aussprooch vun den Texter an wéi een et soll ebe riwwerbréngen, hu mer dat geübt. Ech kucke selbstverständlech iwwert déi Texter. Mir wëllen si net an en oppent Messer lafe loossen. Mir wëlle ganz sécher sinn, dat dat, wat si bréngen, eng gewëss Qualitéit huet. An dat ass och e Prozess, fir ze léieren. Genau, bestätigte das Poster bitter. Mein Maler James Ritzy liebte die Farben und hatte sehr viel Fantasie. Mir schreiwen net frësch, mä deen si frësch schreiwen an da kucke mer nach eng Kéier driwwer. Et geet einfach drëms, net hire Contenu ze ze iwwerschaffen, mä einfach hinnen déi Techniken ze ginn, fir besser ze schreiwen. Fir vill Schüler ass et eng éischte Kéier viru sou engem grousse Public ze schwätzen. Mir hunn si gefrot, wéi si dat empfonnt hunn. Also et war natierlech schonn eng gewëssen Opreegung, mee wann een dann sou an den Text vertieft ass, dann kënnt engem am Fong sou vir, wéi wann eigentlech guer keen do wär. Mir huet e ganz gutt gefall, well ebe vill Schüler hir Projeten virgestallt hunn, déi se selwer gemat hunn. An et ass ëmmer flott och erauszefannen, datt anerer dat gäre maachen, wat ee selwer gäre mécht. My freedom has been taken away from me. Die Märchenwelt ist ein einziges Kunstwerk.